Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyon amin, ka-laughing, ka-drama, ka-bianong. Intay man pa isang mirada kiti na ikablaaw, sakbangin tayo, biding-bidingain kas kada sukil-sukilan, te surat dito na ipagayam tayo. Shout out to Family Pascual and De La Cruz, kini Uncle Jeremy, amada mga agkalkalay, agyaman manong bianong, nagtaod kini John Ferdinand. Hello Mang Bianong, kablawak man Uncle Manoy ken Auntie Cristina. Ikit nating avid listeners mo from Banayoyo, Ilocos Sur. Nagtawad dito kini April Joy Galangkaw. Shout out dita Lumandas, Bantog Petines, Alicia Isabela, da Marivic Regaton, Joey Galano, tatay ko Willie Galano, ijay Apas Tabuk City Kalinga. Nagtawad dita kini Sue Galano. Ken naragsa ka pa nagdengeg kaday tinay suki tayo dito tinay Bianong ni pagayam Jasmine Rivera. Alang arudan, ti surat ngayon tayo ibuksilan ni Taket, naggapaw kini pagayam Malena, ngayon dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Malena, kan ka magbianong na imbag nga orasyaw. Awagan dakla ko man iti Malena, nakapagsurat taktakayat ko man apay drama do iti parikot ko, kan mangagakmat ti panangiwanwan mo kanyak. Kay kayat nak ni katugak ide, ngem nagbaliw ti amin. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Nanang, anya ti kayo asidaan, ta iso ti ilutok. Ay na, saanen balasang kaw. Agluto kalatan iti para kada kayaw. Makaamu akmete namang luto iti sidaan me kini tatangyaw. Ibagayo laang nanya ti kayo nanang. Ilakam kayon iti sidaan nyo. Isupay agatangan nyo ti iluto yo. Sigurado ka ah. Wen nanang, iso nga ibagayo nga rod, noon niya ti kayat yo asidaan. Malang arod balasang kaw. Makaamukan nga aglutaw. Tamok mo't anaima si panaglutlutom iti urean niya asidaan. Sigurado kayo nanang? Siya kun ti makaam mo? Wen, sidaan mimot lang kinitatangyaw ti anyaman nga ilutom amasida. Sige nga rod nanang. Makaam mo akon. Ay nahagyaman ak balasang kaw. Awan ti makunakken ka. Napintas ka lang aruden a manugang, nagdungo ka pa'y. Agasam, takanayon nga ibagayo ang napintasak. Katwudmot nga main. Nagpintas ka talaga, Malena. Nay, adda ka di sa nga ili tayo, bakit? Awan. Apay nga rod anagado ti inlutom amasida? Ay na, di ka pala na irwang mat kanyak. Natural, mangipanak iti si daan dananang kantatang, ta isupay ti aramidan ni nanang. Agasem, permiti pa ng dungom kadananang kantatang ah. Natural.
Katugangak nga rod dagi jay. Isa arumbang lang rod adungdungwak ida. Isa kay kayat da ka manugang, taamom at iliwan ti kilitida. Syaklaeng mati manugang da nga adda iti asideg. Dagiti daduma adada iti adayo. Isu nga awan nga roden ti pagpilihan da. Naragsakak, ta ipatpatig mo unay dagiti dadakkel ko malena. Awan apulos ti makunak iti panangipatig mo kadakwada bakit? Isu asapel ako ta saan kang agbalay kadagiti masungsungad nga aldaw. Dinto mapasamak dayta. Taon mo't tirumbang abaliwa. Tatang, awatin nyo daytoy, tas idaan nyo kaninanang. Ha, nangyag ka manan iti si Dan May? Wen ata iso pa nga aramidan ni nanang ti agluto. Ay sos, amangan na mairom kami na kananya ikam kat malipatan mi mutin taglutaw, balasang ka. Sana bali ta sa anak mat nga agsardeng amang tad kada kayo, no lakit di tadda ilutok, tatang. Pagyamanak manen unay dayta, balasang ka. Oray may salang ti manugang, nukaskan ka, balasang ka. Hello, Kurt, anak ka. Hello, Tatang. Kumusta? Mayat lata anak ka. Nakawag ka man. Itay pa nga awagak ni Nanang, hindi naman sungsumbatan ti awag ko. Kat numakumikum man na mga asikaso kadagiti mula na di taglawlaw ti balay. Isulat ti kukuanan. Mayat matkit di day ta, tada pagliliwaan na. At dapay apitin na si dainyo. Uwan matkit di Ado ti malibre no ado ti mula. Husto kayo, Tatang. Ay, iwan gayam. Nakaawagak, takayat kung ay pakaam mo nga umay kami nagnadita lugar tayo. Kastaya. Kaduam nga rod ni bakit mau. Wan, Tatang. Kasanon ti trabaho yu di tayan yaw. May purwakak iti branch ti kumpanya mi dita lugar tayo. Iso adita kami nga rodan ni Agnay, Tatang. Nay, nagsaya atan nga no kasta. Di tamot nga ituloy ni Yasmin, ti aglako-lako itagduduma. Ta, kastamot to, brana ditoy. Agduduma dagiti kawas, cosmetics, kanon niya pa dita ngay laklako na. Mangkita kami to niti mabalin na pagpestuan dita, no lakit dita napigsa dagiti tagilako na. Pakaragsakan nila unay day takininanang yu Tapno saan lang ani Sandro amanong mo ti aday ti asidag may kininanang yu nga anak may. Agpaisaw lakay. Imbaga ni Kurt daytakan ka. Un nga rod, isang umaydan dito'y kini Yasmin nga asawa na. Ay nagsaya atan no kasta. Idi pa ilang ibagbagak kini Kurt nga umaydan agnaed ditoy nga agasawa. Kasanang umayda dito'y katsan mo adito'y tayong titrabaho na. Ngam no ita, ta maya ka rin dito'y, nagsaya at launay, bakit? Wen nagsaya at talaga. Ay magagaran ako iti umaydan ditoy. Tapno saan laengen ani Sandraw ti adda iti asideg nga anak ta. Adda pa'y bonus na, takadua na ni Yasmin nga umay ditoy. Bareng no sanda na pumanaw dito'y lugar tayo, kat dito'y dan nga agnae. Sandraw, umay kayo to dito'y balayin ton Biyernes, ta dito'y tayo amin namang rabi Nay, apay Tatang, awan mat ti amok apaskan inton Biyernes. Sumangpit da ading mo akart, kani Yasmin nga asawa na. Ha? Kasta aya Tatang? Nagsayatan nga itagbakasyon dagayam. Saan dalang agbakasyon? Dito'y dan nga agyan. Nay, kasta ka day Tatang? Kasta buti ko na ni ading mo. Iso magagaran kami launayin kininanang mo amang padpadaan iti isa sangpad da. Mayat no, dito'y dagayaman nga umay agnaed Tatang, tapno saan tayo nga agiinnad dayaw? Agluto ka ro diti ipan ko yung dyan dananang, no sumangpot da Kurt akabsat mo kan ti asawa na.
At dalatakan ka day tabakay, sigurado ang maragsakan ni nanang nagluto ka. Lakit di takay kayat na tilutok. Kan amok magustuhan matlaang dabayaw Kurt kan ti asawa na tilutok. Sigurado day tabakay, isa makamu ka lang araw day no anya ti ilutom. Amumeten ti pag-aayat dananang kentatang. Ken sigurado ang magustuhan ni adeng ti anyaman nga ilutom. Ta saan met anapili day jay iti makan? Malaksed no, napili jay asawa na. Oray pa'y nga tanong napili. Imposible adi na magustuhan ti ilutok kat nalaingak nga agluto. Awan mata, oray asino pa iti mga niti ilutom, sigurado ang magustuhan da. Ay na, nakapimpintas ka mo to ni Yasmin. Agyaman nanang. Imala akada kayo akatugangak tanagpintas kayo mat. Apaw, day takit ti kay kayat kaw. Ang pera ang balasang kaw. Nagpintas ka talaga Agyaman nanang. Day tangaminan ti bisyok. Tagpapintas. Tapno di nakisuksukat ni Kurt nga anak yu. Ay saos. Ibagam kanyak, naglukluko dya anak kaw, tatalaga ang makangag kanyak. Di kay danag nanang. Tanasingpet dya anak nyo. Awan parikot kinikert. Ay, nasaya at nukasta. Kung naglakit din, naglukluko dya anak kaw, tatalaga asaan ang makalisi iti unget kanyak. Ay na, nagimasin da ito inluto malena, balasang kaw. Talaga akinaimas ko nanang. Nang runak at amok paborito yu dayta. Agyaman balasang kaw. Oh, Yasmin, mangala ka iti si Daam. Sigurado ang magustuhan ti luto ni Abirat Mau. Sige lang, nanang. Ay sus, pasensya ka ni Ipag. Ngam saan nga minamang mga ni Yasmin iti natataba. Ha? Health conscious nga min ni bakat ko sipod nagsakit. Naimbang karot na sikod dyan sakit na iti. Iso nga ita, bambantayan kan pilpilyan na dagiti ipapaunag na. Ay, mayat ti kasta, tapno maliklikan ti anyaman asagsaguban na ay. Pasensya ka na talaga kanyak, manang malena. Okay lang. Tinapatag kat agsidadanan ng kantatang iti inluto. Taisuda mat tisigon nga ilutlutwa. Makapabad trip. Nay, apayain malena? Anya tinakabad tripam? Ni Yasmin nagarte. Ha? Iso lang arudon tinailaklakam, iso pa'y tinakaararte. Siguro, kakaasin ni Kurt kankwana, tanaarte launay. Nagarte lang arudon nga agkawas, kanday tala agpapapintas ti kukuon na nga uray adda iti unag ti balay. Naisaan mo't nagpapapintas, ta sigudin anapintas ni Ipag Yasmin. Naurnos lang amin at talaga iti bagina. Kat no nalabas ti kinaarte na, adda lang arudon iti unag ti balay, ngam nakaalahas pa'y laang. Kanday tala agpapapintas ti kukuon na, kalpasan na, di na pa'y kayat akanan ti inluto. Napostura laeng ni Ipag. Ken relo laeng mat ken jay wedding ring daken ni Kurt jay nakitak asuot na nga alahas. May sakamot. As lakit din isakit mo day jay Yasmin nga arte. Malena, no nasakit tinakam mo, tadi na sinagid jay inlutom nga impan mo ijay ayanda nanang. Husto kumadaitan, bakit? Tadamot rason, no apay asaan asinagid ni Yasmin jay inlutom. Nabaynana kiti kaslapan ang isnad ni Yasmin iti makan nga inlutok nga impan ko itayan da katugangak. Nairwamak ngamin atong galipan ko itayan da katugangak ket may boss ta respetarenda. Pinalabas ko nga raw day dyan na pasamak.
Ngem iti panagnadan iti balay da katugangak, kat nariknak nga dan tinagbalew. Kasla na ibaw ingmeten ti atensyon ni katugangak a babae ken ni Yasmin nga abirat ko mangbiyanaw. Ay na, nagpintas kamuten di ta suot mau balasang kaw. Agyamanak nanang, simple lang mat day ti suot ko. Uray simple ti suot mau ngem nagpintas kalat ta. Napintas ka ngamin na talaga. Nagpintas ngamin ti ropam. Ken uray ti pamagem. Saan ka analukmag, saan ka mo't anakutong. Isu nagmayat ka akit kitaan. Ken naglaing ka pa'y amang dalay ti kawusmaw. Ken ay na, nagbanglo ka pa'y. Masapol ngamin nanang. Takababain mo't kadagiti laklakwak iti kawas kas kada cosmetics. Ay, umay kayo nanang. Tayusan kayo man. Takadwanda ka mapan mangkitay jay pesto nga alaka paglakwak kadagiti produkto at agilakok. Ay na, kababain samot no ayusan na akbalasang kaw. Saan nanang? Kayat kunto pa'y ti mga ayos. Umay kayo. Tay padas yung man dyan duma akawas sa tagilakok. Nay, apay nga ipadas kaw ka tagilakom dagi chay. Itod kun kada kayo nanang. Sagot ko kada kayo. Ala, umay kayo. Ay na, kasla saan mo ten asyak day takit kitaag di ta sarmeng, Yasmin. Nagpintas kayo gayam nga ayusan nanang. Abangan no anya pa'y ti kunaenda iti makakita kanyak no kitaenda ti ayos kaw. Anya kumangay ti kunaenda. Maikawa dalang ang makakita kada kayo ta nakapustura kayo. Simple lang mat ti panangayos ko kada kayo. Inistimar ko lang ti buok yo, kanday takawas anapili yo. Ay na, agyaman akbalasang kaw. Tauray siya kat. Mapimpintasan nagpaiti mismo abagay. Napintas kayo mo ta talaga nanang. Nagminarti ilumlumang yo kinapintas yo. Ay, mabit lang nanang Tagpulusak meten. Tarumar tayon. Apaw! Grabe mo't nga agar aruyot ti pintas mon bakal. Agasem ngay day takunam. Adda ayamot agar aruyot apintas. Dayta nga rod pintas mo, iso ti agar aruyot, bakit? Agtal na ka man. Papadam ka dayta oray kala nagpapintas iti oray la. Agpakpakuyog lang ni Yasmin tamapan kami kanukitaan dya pwestong aramidin na apaglakwan na iti kawas kas kada cosmetics. Kastaya, kunaklagi din sa dino di papanan niyaon. Nagpintas ka ngamin iti namayan na bakit? Pwera ngaw. Malawanan. Nalaing ngamin na talaga ni Yasmin amang papintas nga oray simple laang ti panangayos na kanyak. Kita bakit? Amang ano da sa bali amata at tumaliyaw kan agtarigagay kan ka. Agtal na ka man. Komporme sa asawam. Kung kunaklang mata bakit? May ayo ak talaga ako mitkita kan ka. Orno, man dagiti basura diti paraangan. Tapag iso pa nagbabasura inton agsapa no bigat. Mayat no nadalo sa kanayon taglawlaw. Ha? Nagpipintas mo ton dagita sumungad? Sino nga to dagita? Ha? Dananang mo't gayam ka ni Yasmin dagita? Balena, balasang kaw. Lumabas kami, pay. Ne, papanan nyo nanang. Nakapustura kayo mo't. Kuyugak man ni Yasmin ija ilay. Mapan kami lang aguray iti pagluganan mi dita masungad. Nagpintas kayo mo't ton nanang? Di kay pa'y nabigbig adagos, itay sumungad kayo? Agyaman hak, balasang kaw. Ni man Yasmin tinang papintas kaniyak. Nagpintas ngamin da ito nga abirat mau. Kat makakaran akmutan itikin na pintas na. Ha? Saan mo't nanang? Sigo din napintas kayo. Nanang, ang mga no kaya tsupay ti dumagas ti tabalay?
Agmerienda kayo pa eh. Intun maminsan manang Malena. Agur uray ngamin di tawa kasarita mi di ili. Ay uwan balasang kaw. Intun maminsan laengan. Takabaabain mo no agur uray nga agpaiso iti mabayag di tao amapan mi kitaan nga akin kukwa iti pwesto nga alaan ni Yasmin. Makapabusor ti sip-sip a tao. Apa yan, Malena? Asino ti sip-sip? Sa anak mo't asip-sip Sana si katibagbagak. Asino nga rod nga ay? Niipag mo asip-sip Permi ti pasip-sip na kaninanang tapno isunti kay kayat na. Ni Yasmin ka day ti bagbagam? Sino pa'y kuma? Isulang mo ti sip-sip mangbay. Ay, saan ka maawatan, Malena? Apaya kastamot tinti ko nam kani ipag Yasmin kat nagsingpet tupay day jay nga ipag ko. Anya na singpat. Kadno day talag papapintas ka nagpuspustura ti paglaingan na. Iso nga uray ni nanang kat maisursurutan kan kwa na. Kat gagangay nga agpapintas kan agpostura ata cosmetics kat nga raw tilaklako na. Ken agduduma akawas. Amukpay. Kayat nala siguro ti agpapansin dito lugar tayo Kayat na ti mga ala iti atensyon. Malena. Ay na. Diyak ko mamakasaungam. Makita kat sa bali ti impluensya na kaninana. Kumusta nga dinapan nyo kinita a pwesto di sentro? Mayat lakay. Mabalin ko na kargaan day iti tagilako. Nasayat nga raw. Tapno saan ka maikaway ti yaakartan ditoy? Tapno dati pa ka kumikumam. Sana ka maikawa. Tanasisingput mo't dananang kantatang mo kanyak. Sana bale, tagpaaramit tanto iti balayta tapno saan nga agnanayo na makikabkab balayta kadananang kantatang. Kasta talaga ti kayat ko. Diyak mo't kayat kagnanayo na makikabkab balayta kadagiti dadakkel mo. Wen, di kagdanag. Nayunan talang di ornong ta. Kalpasan na, agpatakdor tamotten iti balayta. Nanang, anya pa'y tigatangan ta? Gumatang ta iti karnay balasang kaw. Ay na, lumabalin. Saan na karne tigatangan tayo, nanang? Apay ngay. Maditi ka na na karne. May mayat tinatangagatangan tayo. Liklikan nyo tagsida iti kanayon na tabtaba. Tapno healthy kayo akanayon. Kan napintas kayo pa akanayon. Nunat natang ti kanayon na sidsidayo. Mabayag mo ti panagpakit nyo. Nay, kasta aya. Wala nang. Iswasaan kayo una iti karne. May mayat mo't lang tinatnatang. Malangarod si kati makaamaw. Gumatang tangarod itinatang tadaitan ti sidaan tayaw. Nay, Malena, si kamot gayam balasang kaw. Wan nanang, umayak lang mang tad iti sidayo. Nagluto ak lamin iti pag-aayat yo alutlutwag. Karnay? Wan nanang, sigurado ang magustuhan nyo daytoy. Ay na, pasensyakan balasang kaw ngam. Likliklikan min kinitatang yu ti agsida iti tabtaba. Ha? Husto ti kuna ni Yasmin. Saan kami unayin iti karnay tanay? Bumakit kun lumakay kamain. May mayat mutlaang tinatang asidaan. Anya? Nagluto ni Yasmin iti dinengdeng ket nagimas tinamayan na. Nagpintas lang aruden ni Abirat mau. Ngam nalaing pa yung agluto iti natnatang. Pumintasak mo't akabalay na Kasano nga rodon daytoy inyag ko asidaan nyo nanang? Yawid mo laang tada kayong timang sidakin ni Sandraw. Wano saan, liklikan yung matuntikan ayon na karnay, tanay. Saan kamin ama nagkarne, dito'y balay. Pabida launa yan day ay Yasmin iti imatang ni nanang.
Apay ka di manen, Malena. Kasanukat kumporme ti imbagbaga na ni nanang. Tapno saan nan nga awatan ti inlutok ama sida. Sipod dimteng day di balay da nanang. Nagbaliw mo ni nanang kanyak. Ni Yasminan ti kay kayat na. Saan mo't siguro? Bakit? Iso nga ruden ti kay kayat na ita. Kan siguro, di da kayat ti gumastos iti dakkel. Iso aday jay. Natnateng laangan ti katgatangan da. Malena, madinsamot ti panagsasaom. Awan ti makitak amade ngar aramiden ni ipag Yasmin. Awan ti makitam, tadi mo kaya takitaan. Simmabali at talagan ni katugangak sipod simmangbay da Yasmin iti balayda mangbianong. Kanayon nga umay iti balay midi, awatan na amin nga ited ko kenkwana. Siyakla ang tinapintas iti panagkita na. Ngem idi addan da Yasmin, dinakmatan kay kayat. Ni Yasmin ti kay kayat nan, ta nalaing ngamin amang bola, idinto ta atapag apad padaksanak iti imatang ti katugangak, no pay awan ti ebidensyak, ngem mariknak ngamin ti nagdakelan a nagbaliwan ni katugangak a babae mangbianaw. Nanang, alaan nyo day tilinutok a meriendayo. Kanan yon takalutluto launay day taadiket. Ay na, Malena aya. Pasensya akan angem, jak makanday ta. Ha? Apay ngay, kat kay kayat yun ang lutluto ak iti diket a meriendayo. Idi day ta, angem likliklikan min kinitatang yaw tinasasamait. Tanay, ang mga lungumato ti sugar may. Ha? Hustaw ti kuna ni Yasmin. Masapul akitaan mi dagiti anyaman nga ipapaunag may. Iso saan kami unayin itinasasamit amakmakan. Anya laangan nga iti kanan nyo, no amin matlakit din kat saan yun akanon? Adu di tati mabalin mi akanan. No kayat mi tinasamit, mangan kami laangan iti prutas ngam tinaasukaran dita. Kat, kasano nga rodon day dikat nga inlutok? Iba atim latata kanan timayat. Angam dya ko ni pakpakita kinitatang yaw, ta amangan numasulisog amang kakan. Tanay, narigat ti maadaan iti diabetes. Saan ka ngagmismisuot bakit? Awan mo't ti mading nga imbaga ni nanang kang ka. Makapasakit nga rod itinakam. Tadya ibagbaga ni Yasmin ti tongtong palan kan patpatyan na. Iso da ito'y, siya ko, ti may papaigid. Aw-awatem latta ka din ni nanang. Mas daawak mat ka ni nanang, tapat siya na amin nga ibaga ni Yasmin. Apay, Doktor Ayaday Jay, tapno mo na amin. Ala, saanen aray tati panunutem? Ay, wanggayam, mga nakaitibunyag inton bigat, sana ya? Wan, Namuak nga uray ni Yasmin kat mga nakanugayam itibunyag inton bigat. kasta? Nasayaat mo, tapakita akman day Jay Yasmin. Apay, isulaang ayat ti ammo na ti agpostura. Ha? Mapanak to iti salon, tagpapintasak man iti uray la. Kita aglaang no asino ti idayaw danto akapintasan ang mga anak iti bunyag inton bigat. Madamdamalaang mangrugin ti bunyag. Makita kat siya ti kapintasan itaka nito. Ayan nga tan ni Yasmin. Kitaak man no asino tinapimpintas itakada kami. Sigurado nga uray ti katugangan mi kat umay tanaawis mat di ti bunyagan. Dayjay mat gaya man ni Yasmin. Nakapimpintas iti posturan. Nagsimple laang ti kawas na. Ngam na ibagbagay launay kan kuana. Nagmayat ngamin ti tayag kan pamagina. Kasla modelo. Kan bagbagay na launay ti nagsimple ang make-up na. Sang kakita pa'y dagiti daduma bisita. Permimot ti ay ayat ni nanang akadwa na magmag na.
Nay, Malena, ada ka mo't gaya man dito, balasang ka. Wen nanang. Nasayaat mo tadda ka, manang Malena. Nanya ko manadaak. Nagpintas kayo matan nanang. Nalaing ngamin ni Yasmin anang ayos kanya. Ha? Siyak nga nanang. Napintasak ka di iti itsura kita? Katwan maut, sigo din ang napintas ka. Iso na laang ta. Napuskul unay day ta make up mau. Ha? Jak kurso na ada day ta make up mau. Kaslamutin agkasar ka itinamay am anag make up balasang kaw. Kwa, saan asyak tinang make-up iti wagi? Napanak nagpasalon. Ay, kastaya. Jak magustuhan day ta make up mau. May mayat mutlaang no simple. Kaskin Yasmin. Kita nagpintas nga oray no simple laang ti make up na. Kun uray simple ti kawus na kat nagmayat ti postura na. Nagmayat nga may ti taktakder na. Agyaman ak nanang. Napintas mo ti postura ni Manang Malena. Talaga mat? Ado ti mangin bagbagay ti dayta? Agam kay kayat ko ti simple a postura, Yasmin. Simple laang nagpigsa ti karisma. Ha? Nanang, ado ngamin dagiti sobra ti postura na. Agam awan mo't ti karisma na. Ay, saan pa'y mo't anang rugi ti bunyag? Isu ngayon kapay basit punasan day ta make up mo, Malena. Kisayam day ta. Ay, madi talaga. Masikuraan na ang makakitkita. Napuskul unay. Jaske. Permea talaga tiloksaw ko, Mang Bianong. Kanayon asyak ti maud-udi iti panagkita ni Katugangak no may papanan kada kami ken ni Yasmin. Napintas mo't kit dia talaga ni Yasmin. Tauray siyak no kitaek nang runan og postura kat nagmayat akit kitaan. Kasla modelo a talaga. Ngem makapasakit itinakem ta isun ti kayat ni Katugangak. Atapak nga dadagiti sasawan ni Yasmin kontra kanyak, isu a kontra enak mata kanayon ti Katugangan may. Anya nga ti kasayaatan nga ramidek, tapno may subli ti sigud nga atensyon ni Katuganga kanyak naibawing kini Yasmin. Ta mariknak dinakon kay kayat nga oray no awan mo tinagbaliw iti pannakilangan ko kadakwada. Denggek man ti kapanunutam, Mang Bianong. To'y pagayam mo, Malena. Pasensya kan pagayam Malena, no medyo agkibaltang ken ka ti makunaki ti dayto nga inyuman mo. Ta sigun iti konteksto ti surat mo, panagkunak, sa balila ang ti pagawatam iti amin. Agat atap kalay ti angin. Ta si kamot lati ng ibagang atap mo dayta apad padaksan na ka. Idinto tawan mo't ebidensyam. That's alright. Umisulaunay dayta nagan mo. Malena, mali ang iyong hinala. Natural lang nga may nakasla. Nas asidegan ti rik na ni Katuganga may ti abirat mo ta isudaket nga raw ti agkakabalay. That's right. Isudat ti masansan agkuykuyog. No pay kasta, saan na kayat asawen akasla kay kayat nan ni abirat mo. Gayimum kid ni abirat mo, tapno manayunan pa'y ti kinapintas mo, ta linya na ti panagpapintas. Itultuloy mo lata ti kinamanagpadigom kada katugangam, ngem pilimon daytay saan ang natataba. Tahos tumot nga may na makadadali ti salon at dagiti natataba taraon. Ken gagangay na agpapintas ken agpostura na abirat mo ata, cosmetics kat nga raw tilaklako na kan nagduduma kawas. Isa pasensya kan no makunak ati agar-ari kan ka kat imon kan apal. That's alright. Ti tao
mangipakita iti saan nga umisong nga imon, pagatapan na ti daduma nga uray awan ti umdas a makagapo, wenno kaluksaw na ti pannakaiturong iti sabali a tao dayjay saan anayin kalintegan a kunkunaan na nga agpaay kumaken kuana. Ti tao ana apal awan pannakapnek na tarigagayan na wenno aguman na tinaimbag akalakaman ti sabsabali ken kadagiti naragpatda. Maadaw iti nasantuan na kasuratan, no addaan kayo iti napait nga imon ken rinnupir kadagiti pusoyo, di kay agpangas ken agulbod, may busor iti kinapudnaw. Saan nga iso daytoy ti sirip a bumaba, manipod nga to, no di ket iso ti naindagaan, inaanimal, sinasairaw. Tano sa dino tayan ti imon ken rinnupir adda sadyay ti reribok ken iso amin nakadakdakes banag. Ti saan nga umiso akita ti imon adda dakes nga epekto na iti pisikal asalun at ti maysa. Ta tinatalinay a puso, iso ti biyag tinainlasagan a bagi. Ngem ti imon ket kinarinuker kadagiti tulang. Naglawag day maadaw iti proverbio. Tumaod ti panagimon no iti kaunggan ti maysa, ing-ingpunen na ti panagatap wenno panagluksaw. Adda makadadal dayta ngem iti pungtot wenno unget agsipud ta mabalin naon uneg ti pannakairamot na. Adda manayon ken napapaot ken narigrigat madepdep. Ti saan nga umiso akita ti imon, ti mabalin mangituggo di ti may sa tao makaarami di ti basol may kaniwas iti Dios. Ado dagiti mabalin na pagarigan no intay binsa-binsaen amen. Kastan gagayem, aging gangit isumaran ng tumanan nga intay, panagdudupudop, panagdudupong, dito'y na'y talaong na'y biyanong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos te agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!